Nelitum dak pini 26 nong Duarbagori APHLC pen nelitum kachingvai singsai ke lalo. Nelitum kedamtang MP election ahut pen nelitum party akam klemlo, lapen ke rong campaign sitame nelitum dam pen penang an rong aso sitame nelitum along ahokpet nelitum aphan APHLC aphan ning kethe do pensi nelitum aphan vote nangjoksi Duarbagori arat aphan nelitum ning singsampik athema nelitum aphan alangtum ahokpet vote nangjoksi nelitum aphan nangpahailo. Laso apotsi nelitum election kedam-etlo tema nelitum kedamtang chiklo jonni jonthom, chiklo jon jonni aphrangsi nelitum lahai chetongdet nangji pulo sitame nelitum Duarbagori arat ke theklong pronglo jo, dak keduk arat atum saide kheti apor penang non kheti tanglo, lasi nelitum penap tarik 23 la Duarbagori along la president secretary mate la PS pen inut banghini lapu a PS tin pen lapu anisan cholin kroiji pu aphansi nelitum chingvai singsai ponlo, lasi adim abang ke dak nelitum Kaipulangso si jong ponlo. Athema nelitum la-an keder nangkok abang ke lalo, Duarbagori along ke 100 pen 99% ke kheti choklem atum saide, kam choklem saide, lasi sok ke-etang ta non hen non hen la, laso apotsi derchetlo, setame lake ning oi thai ave, lasi do-an la Duarbagori along APHLC klembang an atum setame nangcherap nangchetongdunji aphansi nelitum dak pini Kaipulangso PS, Kakojan PS, president secretary, lapen dak assistant secretary lapen member atum aphan an pen nelitum chetongsi penap isan abang ke nelitum lapu chingki chethan, chethan chimum ame nelitum kepadoponji aphansi penap nelitum apor arni hotlo, lasi mephun me-et pen nangphutin aphan sitame kevang long pen ako kechedam tolong pameji aphan, penap nelitum dak asai sitame chun pameji aphansi nelitum anuttin aphan sitame choningrilo, lapen ke apor do-an abang ke APHLC klembang atum ke nangchetongdun pekji aphansi nelitum Duarbagori CC committee lapen dak PS committee atum pen sitame choningrilo. PS ko-an nanglitum ladak penap kachingrumji abang? Penap chetongji abang ke PS 23 pulo. Sitame laso angbong pen nangchetongdunde atum ta do tahai athema penang an atum abang ke kheti tangdet pen avarsai kave pen masi kedam kevang sitame kesung dokok, lasi hene kechetongji ke PS 23 pulo. Lasi do-an sitame penap chetong nang, lapen kechingki chethan phrui nang, kevangjilang MLA sitame, au sitame kosonsi keklem kedam nangji ma, lapen kedamtang ahut ilitum ko-an ma keduk kesung, ilitum campaign kedam pen danglok, ilitum hai nangji, ikhei ilongri lapen hemprek aphan ilitum ahokpet kesisong pen, ilitum ko-an ne arni arve ilitum kesarsi nang dolo kangting siring ilitum kedam kevang, keklem kedam sitame chetheklonglo apotsi penap arnisi abang ke lapu an angse angsa sitame lapu cholin phrui aphansi nelitum kechehang. Nanglitum det ma la PS 23 det ma mate nanglitum aluhi atum aphanta kachophaponji lason kachesik do ma? Lasi non abang ke Duarbagori along abang ke LA hini dokoklo. Lasi LA hini aphanta phalo lapen Central Committee atum aphanta nelitum ha. Lasi kevangjilang, kevang latum ko-an tong vangji ne sitame nelitum lapu hangjaja lo. Lapen phone pen i-contact long atum aphansi nelitum contact longchotlo. Athema dek atum abang ke phone kelongle ta dolo. Lasi la birta ke-up an long an mane nelitum birta up lo. Central Committee kevangve aphan abang ke, kevang un-e abang ke alang ke alangtum alam lo, athema non alom abang ke kevangji pute heloving heloving pen kevangji atum abang ke gari alam do, motor alam do, lasi alanglitum tangka maha alam ta do, lasi gari jangthu kethai aphan sitame isi problem do. Laso apotsi un-an ke nangchetongdunji aphansi bor-ipo Central panel atum ta. Penap la Central Committee atum ta nangchetongdunji lapulo. Si nanglitum nangchetongdunji pusi nelitum chingki long inut banghini atum pen. Pen.